Já, komið með sæl. Í þessum stuttafyrirlestri ætlum við að klára umfjöllun okkar um kafla 2 og það er kafli 2.5 þar sem við ætlum að fjalla um snið forrit, sem program style. Við ætlum kallað þetta snið eða útlit og akkur skiptir þetta máli? Já, við getum sagt sem svo að forrit sem að við skrifum mun auðveldara fyrir einhvern annan að lesa og jafnframt fyrir okkur sjálfa að lesa ef að við vöndum okkur við útlit þess eða snið þess. Þessi að það skiptir hreinlega máli hvernig við setjum forritið fram til þess að gera það læsilegt og athugið að þetta gildir bæði fyrir einhvern annan sem að kemur til með að lesa forritið okkar síðar og einnig okkur sjálf. Þannig að það er auðveldara fyrir okkur að lesa það og það er jafnframt auðveldara fyrir okkur að breyta því og leiðrétta ef að við hugsum þessi mál, það er að segja hugsum snið eða útlit. Og hvað erum við að tala þegar við erum að tala snið og útlit? Já, eitt af því sem er mikilvægt að gera að draga inn ákveðna setningar. Það er að segja að hluti sem að við getum litið á sem einhvern svona hóp af setningum eiga að líta þannig út, eiga að líta út eins og hópur af setningum í forritinu sjálfu. Við getum til dæmis tekið það sem á að framkvæma í ef að tiltekin boolean sagð true. Munið það að þegar við erum að nota if setningu þá það bool sagðin sem stýrir því hvaða setningar á að framkvæma því ef að bool setningin true þá ákveðna setningar sem eru framkvæmdar ef að bool setningin false þá annar hópur setningar sem áhugsanlega að framkvæma. Og það mjög algengt að setja if setningar þannig fram að þær setningar sem á að framkvæma ef að bool hlutin true að hann sé dregin inn. Það er að segja að setningarnar, það sem heitir statement hér, kom ekki beint undir lykilorðun if. Heldur aðeins dregið inn. Það er til dæmis algengt að íta bara á tab-takkan til þess að draga setningarnar einn tab-karakter inn. Þegar ég segi tab-karakter þá oft lítið svo á að og í mörgum editorum að þannig að einn tab-karakter hann jafngildir 8 space-karakterum. Nú, við höfum jafnframt séð það í tengslu við if-setningar að maður notar oft slaufisvega til þess að búa til blokkir. Það er að segja að maður alltaf að framkvæma margar setningar sem að tilheyra if-setningu, þá byrja maður með slaufisvegi opnast, vinstri slaufisvegin og síðan koma setningarnar og svo hægri slaufisvegin og við notum þetta raunverulega til þess að búa til hóp af setningum eða blokk. Og þá drögum við gjarnan þessar setningar inn. Og hér svona mælt með því að setja þessar slaufisvega á sér línu. Þannig að þessi auðveldara að sjá þar þegar maður svona les forritskóðan. Nú, áðurum við förum hér í næsta atriði þá ætla ég aðeins að starta hérna upp CodeBlocks. Og kíkja á eitt af þessum forritum sem að við skoðum þegar vorum að fjalla flæðistýringar.
að fara hér í chapter 2 í bókinni. Og ef við tökum til dæmis 2.14 Display 2.14 Þá sjáum við til dæmis hérna dæmi um dúvælikju sem við höfum rætt um að þær setningar sem eru framkvæmdar í sérhverju skrifi lykkjunni þær eru dregnar inn og slaufusvöðarnir sem afmarka blokkina eða setningarnir sem á að framkvæma þær eru á sér línu reyndar er væl setningin hér í sömu línu og slaufusvíi lokast en það nú reyndar algengt að gera það en þetta sem gefur okkur dæmi það hvað við erum að tala hér, að gera kóðan læsilegri með því að draga inn þær setningar sem að mynda hóp. Þannig að alla setningarna hér í dúvælikkinu, þær mynda hóp og þær eru jafnframt afmarkaðar með slaufusvíum. Inndregnar og afmarkaðar með slaufusvíum. Nú annað sem að tengist svona þessum stíl útlitið eða sniði forrits eru athugasemdir og þær eru auðvitað gríðarlega mikilvægar að setja inn í forrit vegna þess að þær við notum þær til þess að skýra raunverulega virkni forritsins við gerum það bæði til þess að skýra fyrir okkur sjálfum og einni fyrir öðrum sem að lesa forritið Stundum finnst manni að það sé engin ástæð til að setja inn skýringa vegna þess að maður sé alveg, með það alveg á hreinu hvað tiltekin forritsbútur er að gera. En maður eru furðu fljótur að gleyma. Ef maður kemur að forriti einhvern tíma síðar, segjum bara mánuði síðar, þá eru mjög mikla líkur á því að maður muni ekki nákvæmlega hvað maður var að hugsa á þeim tíma sem maður skrifaði forritið. Og þess er svo mikilvægt að setja inn skýringar eða athugasemdir. Og leiðin til að setja inn athugasemdir í C++ eru raunverulega tvær. Það er hægt að gera það með athugasemd sem að nær bara yfir eina línu. Í fyrsta lagi þá nota maður slash, sem sagt, tvö delingamerki. Og hér er dæmi um það að hér hefur forritarinn gert slash calculate regular wages þar að segja þetta er bara skýring fyrir forritaran hvað á sér stað í setningunni fyrir neðan þessari gildisveitingar setningu fyrir neðan gross pay sama sem rates in hours og athugið að þýðandinn hann ignorerar öll comment vegna þess að auðvitað á hann ekki að búa til einnig keyslukóða eða vélamáskóða fyrir comment heldur er það engangu notað fyrir forritaran sjálfan til skýringa Nú þetta er fyrsti möguleikin að vera semst með komment í einni línu, athugasemd í einni línu, en síðan getur maður verið með baksla stjörnu til þess að opna athugasemd sem á að ná yfir marga línur og svo enda athugasemdina með stjarna slash. Og hér er dæmi það. Slash stjarna, svo kemur einhver texti, this is a comment that spans multiple lines, without a comment symbol on the middle line, og síðan endar það með stjarna slash til þess að loka athugasemdinni. Þannig að það eru tveir möguleika til þess að setja inn athugasemdir í C++. Nú þriðja atriði sem nefnt hérna, það tengist föstum eða sem heitir á ensku konstants og það sem við þurfum að gera okkur grein fyrir hér er að í mjög mörgum forritum þá verið að nota svona númeriska fasta á ýmsum stöðum í forriti til dæmis það að ef að x er minnið einhver tali sem við getum sagt 10 þá er eitthvað framkvæmt þannig að þá sjáum við kóðanum if x minnið 10 10 er þarna númerisku fasti. Síðan á einhverjum öðrum stæði forriti þá stendur ef að if upsilon er stærri en 30 þá er eitthvað framkvæmt og þannig er þá 30 númerisku fasti. Þannig að
fastar eru mjög algengir í forritum þessi númeriski fastar og við getum í C++ gefið þessum föstum nöfn svo þeir hafa einhverja meiningu fyrir okkur þar sé að þegar við til dæmis við sjáum einhverja einhvert fasta tölufasta eins og 10 sem ég nefndi áðan if x er minni en 10 þá hefur þessi 10 kannski ekki einhverja ákveðna meiningu fyrir okkur en ef að tölufastin 10 hefði eitthvað nafn þá myndum við kannski skilja betur fyrir hvað hann stendur og þetta er eitt kosturinn hinn kosturinn sá að með því að nota fasta þá getum við breytt öllum tilvikum af honum á einum stað í stað þess að þurfa að leita fastan upp á mörgum stöðum í forritinu sjálfu þetta kannski skýrist hérna í þessu dæmi hér sko leiðin til þess að skilgreina fasta í C++ er að nota lykilorðið const þannig að við getum eins og sést í þessu dæmi hér sagt const int window count sama sem 10 hvað erum við að gera hér? Já í fyrsta lagi erum við að lýsa yfir einhverju af taginu int þannig er lykilorðið int í öðru lagi og já og það nafnið á sem tekist þessu tagi er window count og við upphafstillum það með gildinu 10 en með því að setja const fyrir framan þá erum við að lýsa því yfir að þetta sé fasti sem ekki er hægt að breyta athugið ef við sleppum const þá erum við bara með venjulega yfirlýsing og breytu með eitthvað upphafskildi í þessu tilviki 10 En með því að setja konst fyrir framan, þá er ekki, þá mun þýðandinn raunverulega að stoppa það af ef við reynum að breyta gildun á window count. Og þess vegna er einmitt litið þá, eða þess vegna köllum við þetta fasta, þetta er sem sagt konstant. Og það er svona venja þegar maður er með konstant að vera með hástafi í nafninu. Það gerir okkur bara auðveldara að þegar við lesum forritið að átt okkur á því að viðkomandi nafn er ekki nafn á breytu heldur nafn á fasta. Og síðan í forritinu sjálfu þar sem við ætlum að nota window count þá vísum við auðvitað í það bara með því nafni og ef að af einhverjum ástæðum við þurfum að breyta gildun á window count til dæmis úr 10 yfir í 15 þá þurfum við eingöngu að breyta því í yfirlýsingunni í þessari línu. Þá breytum við bara 10 í 15 og segjum const int window count saman sem 15 og þýðum forritið upp á nýtt. Þurfum bara semst að breyta því einum stað. Ef við hins vegar værum með í kóðanum okkar töluna 10 á nokkrum stöðum og hún þyrfti að breytast í 15 þá myndum við þurfa að breyta inn á öllum þeim stöðum þar sem að talan kemur fyrir. Nú ef við endum þetta með því að skoða hérna dæmið með þetta þá og kannski fyrsta sem við ættum að taka eftir hér er þarna týndi ég hvar ég var staddur hérna er það display 216 að hér efst sjáuði að eru nokkra línur, svona einna línu athugasemdir og það sem að forritarinn hefur gert hér er að hann hefur sett inn upplýsingar forriti, hvað það heitir health.cpp, hver er höfundurinn, hver er tölvupóst adressa höfundarins, í þessu tilviki er þetta assignment number 2 og svo kemur lýsingin á forritinu, program to determine if the user is ill og hvenær forritinu var síðast breytt. Og þetta er mjög góð venja að setja í upphafi skrárinar sem að geymir aðalforritið þessar upplýsingar og ágætt að hafa þetta í huga þegar þið skiluð ykkar eigin verkefnum. Nú, hér
síðan dæmi notkun á konstant. Hér hefur forritunin skilgreint const double normal saman sem 98,6. Það að segja, þarna fasti sem hefur heitið nafnið normal, hann hefur gildi 98,6 og að því þetta er skilgreint sem konst, þá ekki hægt að breyta gildinu í forritinu, vegna þess að þetta ekki breytu nafn, þetta nafn á fasta. Síðan breyta með nafnið temperature, skilgreint fyrir neðan, og forritið býður notandanum að slá inn temperature, lesta síðan inn í breytuna temperature og svo kemur if-setning if temperature er stærri en normal. Og hérna sjáum við mitt að það verið að nota normal fastan í kóðanum. Ef við hefðum ekki skilgreint fasta þarna, þá hefði við staðið þessari línu if temperature stærri en 98,6. Og það hefði sagt okkur mun minna þessa tölu 98,6 heldur en nafni normal. Vegna þess að normal gefur okkur til kynna þá að eitthvað eðlilegt ástand, að 98,6 í Fahrenheit sé eitthvað eðlilegur hiti. En 98, ef hann hefði staðið temperatúr stærri 98,6, þá hefði við kannski ekki verið með það á reynu að þetta væri það sem væri eðlilegur líkamshiti. Og þar að auki, ef við þurfum að breyta af einhverjum ástæðum þessum fasta, þá þarf einhverjum að breyta honum uppi í yfirlýsingunni, en ekki fara í öll þau tilvik þar sem að 98,6 kæmi hugsanlega fyrir í þessu forriti hérna. Nú síðasta sem ég kannski benda á hér er að hér er einmitt búið að draga inn tvær setningar sem að tilheyra þessari blokk. Slaufisvöðnir eru hér á sér línu og svo koma setningarna tvær sem tilheyra blokkinni, það eru inndregnar bæði fyrir if-hlutan og fyrir else-hlutan. Og þetta gerir forritskóðan læsilegan að gera þetta þennan máta og þið takir kannski eftir því að sama gert fyrir blokkina í heildsinni sem að tilheyri main forritinu, main fallinu. Main falli sjálf byrjar á því að opna slaufusvega, síðan koma alla setningar sem að tilheyra main fallinu inn dregnar og svo að lokum lokast slaufusvegin.